Ve pastor ndimũtavya nũũ, waĩ mũkũũ, aĩ chairman wa DCC, na kwa njia tu za Mungu akafiwa na mke, mũka akw'a. Ayu aũme mamũtavya, "Wewe ni chairman wa DCC, haifai ukae peke yako." Alafu wakamwongezea ndeto mbingaingĩ, wakamwambia, "Haifai ukuwe peke yako, na zaidi ya hayo, ukiwa mgonjwa, nani atakuona? Nani atakuosha? Katika uzee, nani atakusaidia?" Katika yale ya maongezi, wakamtafutia mwanamke wa kuoa. Mzee akafurahi, maana wazee ndo wametafuta, hao ndio watagharimu mambo ya harusi, mambo ya ntheo, ndio wa, nũndũ mzee asya, "Tinyie mũnamanthie kĩveti, twĩke harambee." Nĩmolea kũka ala mamũmanthie kĩveti, twĩke pre-wedding. Nĩmolea kũka. Moka na meka pre-wedding na kyethwa na kyathĩ kĩnene. Ona myaka ĩlĩ ndyavĩta kuma mũka ekata, akw'a, nĩũtwaiwe kĩveti kĩngĩ. Ĩndĩ kĩnainĩ, yu maũndũ mambĩe kũmbũka kuma kũya kwasa. Mũndũ mũka ũũ athũkũmaa mbaa Makutano. Na ala mamwosie mamũete, manyusaa o mbaa. Yu ndyĩsĩ, ĩla mathoka kwa chairman mũsyĩ, kana kwa vasita mũsyĩ, kana kwa reverend mũsyĩ, na mekomana na ũla mũndũ mũka wamaetee makombe, kana wamekĩa ne ila syĩndũ mekĩawa kũya mbaa, wĩ kwa ndavye. Ũla ũkũmathũkũma nũũ? Nĩ mũka wa vasita. Na ĩndĩ tũyĩsĩ kũla me mbaa mekie maũndũ angĩ. Ai mũndũ ndaamanthĩwa kĩndũ kĩthũku. Na ĩvindanĩ yĩu kulikuwa na wanawake wengi, tena mapasta, bado wanangojea kuolewa. Wengine hata wakawa wakakomaa. Na mpaka wa leo hawajapata mtu wa kuwaoa. Yaani, ameacha mapasta wake katika kanisa na ameenda kuchukuliwa kwa bar. Hilo lilikuwa chukizo. Na kweli lilikuwa chukizo, maana kitambo huyo pasta afe, kitambo afe, nĩwe waendaa soko akaũe mboka mũkae mũsyĩ. Na ti kwĩthĩwa kana nĩmendanĩte, lakini akakuwa mkaidi. Ndithi, etha ndũkũete, ndiua. Ndwĩya. Ũkona mũtumĩa mũkũũ akinunua mboga soko, mpaka wanawake wa hiyo kijiji ya kule wanamsaidia kununua hizo vitu. Ĩkala vaa Reverend, tũkakũete. Maana imekuwa ai. Maana kama ni kupendana, si wangekuwa pamoja, lakini yuko peke yake. Kitambo huyo mzee akufe, mbaĩ ikaitwa. Kwa ndavya, mbaĩ yĩtĩtwe kwa Reverend Mwima. Mbaĩ. Yaani clan ikuje iketi chini, eombe. Masile kwani tha mũndũ mũka na mũndũũme. Na mũndũũme nĩ pastor. Reverend Fulu. Tell me. Na akw'a. Na yu, ona yu no kwendawa kwa mbaĩ nũndũ wa syĩndũ sya mũsee ila syatiiwe, na ti mbingĩ. Sunda kĩtovu kya mũsyĩ. Yeah. That is exactly what is happening here. Na ndio maana Mungu amekasirika. Maana hawa mabinti ni wake. Na nimewakutanisha hapa ili kwa mapenzi yangu mupatane, muoane, muweze kufanya familia, mzae na muendelee. Lakini mnawaacha hapa na mnawaendea wale ambao hawawezi kuja mbele yangu. Tena zaidi ya hayo, hicho kizazi chenu hakistahili kuja mbele ya nani? Kwa hivyo mnaoa wake, wanaabudu miungu mingine, mnazaa watoto half caste, alafu hawa ambao wako hapa wanaweza kuoa ama kuolewa, hawawezi kuolewa. Wanakaa tu hapo. God was very angry. Ndio maana anasema verse 12, "Kwa mũndũ ũla wĩkaa ũu, Yeova akaveta kuma maeemanĩ ma Yakovo." Praise the Lord. Kũla wĩkaa ũu, Yeova akamũveta kuma maeemanĩ ma Yakovo. Nafurahi sana maana anasema, "Bwana atamtenga mtu atendayo hayo. Yeye aliye na macho na yeye ajibuye, atamtenga na hema za Yakobo. Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu." Ataĩwe Yeova. Ĩĩ. Nĩngũmũthangaasya mũno tũkwatwe nĩ kĩkĩo kĩla kyakwatie andũ aa ĩla mataviw'e ndeto ii. Nũndũ kama utatengwa na Commonwealth ya Wayahudi, Ni kusema baraka ambazo wameandikiwa za Musa hawatazipa, wameondolewa mbali. Even though you may be living amongst us, but God will kick you out. According to this scripture, ni kumaanisha Mungu atawaua. Atatawanya hizo familia zao wamejitengenezea kule kando. What does this word mean for us today? Jambo la kwanza ni kuwa tukubali kuwa nyakati zimepinduka, si ndio? Nimekuwa nikifikiria katika Kenya hii hali ya ndoa na nimeanza kubabaika sana. Nambe ũthĩnĩka mũno nũndũ mĩtwaano ĩtivo. Ĩtiva? Ĩtivo. Number two, ona mandũ matwaana matikwĩkala. Na nini yu ngwona aka kweli aingĩ mateũtwawa. Aingĩ ona meatwae makataanĩsya meona syana. Na nĩtũkekwona kaingĩ aka maitwawa mena kyaũ? Mena syana. Na mambo ya ajabu yameanza kunishika na kunisumbua. Kama kuna lesson zaidi ya kwa vijana wetu, ni kwetu pia wanawake. Maana yu ĩvindanĩ yĩĩ tumepata haki zetu, haki zetu. Na wanawake wa siku hizi, baada ya kupata hizo haki, wamekuwa wakorofi. Wameanza kupima uume kulingana na pesa, mali, nyumba au vitu zingine. Tena kuzidishia hayo, wanasaidiwa na wazazi wao kufanya hivyo. Wĩtwawa nĩ mũndũ ũte kĩndũ nĩkĩ? Watwaiwe nĩwe nĩkĩ na nde kyaũ? Nde kĩndũ, mũtie nĩ kũkonya mũndũũme ũkĩka ata? Ũkũtwaa. Na mũndũ mũima wĩna syana aitia mũsyĩ woo, akamanthĩwe mũũme. Na labda mũndũũme ũsu nũũmanthwa e o kĩveti kyaũ? Kyake. It's exactly the same thing. Maana imekuwaje haki kama ni za kweli na za kimsingi zidhulumu mwanamume ama mwanamke? Kama baba yetu ni mmoja, nawaomba leo, hata haki iwe ya serikali, hata haki iwe ya wapi, kama sisi ni baba mmoja, haipaswi haki ya mtu yoyote, mwanaume ama mwanamke, kudhulumu mke ama mwanamume mwenzie. Praise the Lord. Kama muumbaji ni mmoja, nawaomba haki, hata kama ziwe ni zipi, zisipatikane zikidhulumu jinsia moja. Mwa nĩnamwĩsũva inyw'ĩ ala mwĩ na syĩndũ kwenyu mũsyĩ, na mũtiele kenda mwaany'e malĩ, o na yu o na kũte kwĩ kavaa, tũkwĩwa ĩ, eĩtu nĩmeũtwĩla kĩndũ na asyai mao moo, na nĩsĩ aka mwana ala me vaa mew'ĩte woo, nũndũ eĩtu mokĩte ũtwĩlwa kĩla kĩ mũsyĩ wĩva, kĩ mũsyĩ ũsu. O nenyu nĩmũtwĩla kũya kwenyu tha kwĩ kĩndũ. Ĩyo sasa hivi na praise the Lord. Lakini nimeona afadhali hivyo, maana hawa wote ni baba mmoja. Na nĩngũmũthangaasya yu ĩndĩ kĩthyomo kĩilye ũũ. Atewe Yeova. Yu kĩthyomo kĩilye ata? Wacheni kupigania mali ilitafutwa na wengine. Tafuta yenu. Praise the Lord. Na ni hivyo. Ũsu weteele anengwe mali ya ĩthe nĩ kenda ekale, ndekwĩka nesa. Tutoke, tukatafute yetu. Tafuta yako ili ipiganiwe na watoto wako. Lakini yu unapigania litafutiwa na mtu mwingine, hata kwako sio haki. Yu sũanĩa tũthĩsa kũumangana, kũkitana, kũvũana, na tũyananga mũsyĩ tweka ata? Tyo w'o ĩndĩ? Nĩngũmwĩsũva, ethĩwa ve ũmanyĩsyo wĩvo, twĩmanyĩsye ũmũnthĩ na tũyĩsũvĩa mũno. Twambĩe na inyw'ĩ iveti ngũũ, ekai ũthangaasya eĩtu menyu matiaa mũũme moo nĩ kenda mamanthe ala me mbesa. Ethĩwa nĩ etĩkĩli, mwana ũsu e kavaa kwĩ mũndũ ũte mwĩtĩkĩli wĩ mbesa. Na hayo ni kulingana na neno la Bwana. Praise the Lord. Waambieni wasichana wetu waangalie wokovu. Na maimantha wĩtĩkĩlo, wasikue wavivu, meche kw'oko. Aĩ meche kyaũ? Kw'oko. Shida yao ni kuangalia TV sana, na wanadhani kila Alejandro yuko na pesa. Kuangalia Nigeria, wanadhani kila mwanaume yuko na, na wakiwa huku nje wanakaa wakitafuta mtu yuko na pesa. Na hasura kama mimi hapati kitu. Matavya ĩ wĩtĩkĩlo wĩ kyaũ? Nĩ kenda wasinajisi kanisa la Bwana. Na aingĩ matwawa kũya nza, amũme mayũkaa ĩkanisanĩ. Tũkomane vaa ĩkanisanĩ thĩ. Praise the Lord. Atewe Yeova. Na ĩndĩ finally, anake maitũ mũmathangaasye, na eĩtu maitũ mũmathangaasye mekathi kũasa. Ethĩwa vai ũndũ masyaanĩwe kana mathengeanĩe kya ũko. Ethĩwa mayũvukana na kwananga ndaĩa sya kĩmũsyĩ. o matwae mũndũ wĩ vakuvĩ matonya kwĩthwa mesene. Nũndũ wa w'o ki, kũlya vasita, wa Ngai wĩtĩkaa, ti ũw'o ĩndĩ? Kũu ũseo ũsu ũkona wĩ na mũndũ mũka wa Kitui, w'onthe no wĩke ata? W'onthe no wĩke ata? No wĩtĩke. O na yu ngekona aka nĩmoĩvie mũno, wanga ũw'o ata ũtũngĩawa. Matindaa ĩsaa yĩima kĩyoonĩ, mũndũ ayĩseũvya, ayumĩla vau ailye kana. Kaĩ no ũu wĩkwe, ũu no wĩkwe. Na womba katika jina la Yesu Kristo, tũsũvĩe ndaĩa ya ĩkanisa ya Yeova. Haleluya. Na tukinengana ndaĩa, si nimewatuma kwa waume zenu, wacheni kuwadharau. We ndwĩ na mbesa, we ndũtonya, we ndwĩsĩ. Haifai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na no wĩthe kwa aka mau maitũ. Tũnenganane ndaĩa ta twĩ ma ĩthe wĩva? Ta twĩ ma ĩthe wĩva? Pe mwaitũ wasũvĩie mũsyĩ wake extra. Ĩsu ũndũ wekaa, amanya nĩkũkitwa. Na yĩatĩa ngewa aimanya ũ mũndũũme wake nĩwe ũkũvũa mũka. Nũndũ mũka wa mũthoni ndamũkitaa. Ĩndĩ oosaa mũnzyũ akakũna anake make. Yu kasũanĩa kaveti kokũnguta. Na ĩsele yĩ kĩng'ee, yĩkwetwe yĩvũa na kyaũ. Vai woo, we ndekwĩw'a woo. Lakini the fact is, ekũnwa nĩ mwaitũ. E o mũndũ mũima, syana o syene. Wesa kwĩthĩa mama nĩwatata mũno ũndũ vatonyeka asũvĩe mũsyĩ waũ wake. Ethwa nĩtwĩka ũu, nĩ no tũsũvĩe mũsyĩ. Ũ mama aikatw'ĩka nĩwakw'a, ngewa yaĩ, ena syana, ena esũkũũe, ena ngana, na ĩla ĩngĩ wĩtawa vau ĩtina. Maana yeye alichukua jukumu kama lake kuangalia boma ya nani? Boma yake. Na eĩtu make moka, make moka, nĩ sawa, nĩ kũmatwĩla, nĩ konda mewĩa tei, ũndũ kwake mũsyĩ maimwĩkalĩla, maimwanangĩa mũsyĩ. Kwa ala angĩ malũmalũka makamanthe, ona kumalũka ũkeke ata? Kamanthe. Ũsu ndasũvĩa mũsyĩ. Mĩsyĩ yenyu mwĩsũvĩe ta vandũ vatheu va Yeova. Na mwĩketĩkĩle ũvuku wĩke ata? Ũke. Ũla mũthenya ũkathangaasya mwĩĩtu waku oswe nĩ njamaa yĩ mbesa, manya ĩla ũkaetee Naivas ũsu, by Naivas yu, ũvuku nĩwalika. Na vendee vasyawe kana nĩmwathela. Mwĩaanw'a ki nũndũ wa makosokoso asu. Tũmwetele Yeova. Tũmwetele Yeova. Tuombe. Twakushukuru kwa sababu ya ufunuo huu. Ufunuo huu umefaa kanisa lako lote. Lakini ajabu ni kuwa hawa ndio wamepona wafikiwa na neno hili. Kweli Bwana, hebu na liwafaidi. Na kama wanaweza kutumika wakasaidie wengine, kuwaonya, kuwakaripia na kuwapa motisha. Hebu Bwana, neno hili lisemwe kwao. Tutumie kama manabii, tupige mbiu katika boma yetu, katika kijiji chetu, na pia katika kanisa letu, ili kama inawezekana, Bwana, tusidharau agano letu pamoja nawe ambalo tumelipata ndani ya Yesu Kristo. Twakusihi Bwana, utusamehe fika hapo tumefika, kwa yale yote tumefanya, tukaharibu na tukabomoa badala ya kujenga. Tubariki. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Aya, God bless you.